Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав кусӕг балцы ацыд Мӕздӕджы районмӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй алы къуырийы цыппӕрӕмы дӕр йӕ куыст баст уыдзӕн ацы районимӕ. Битарты Вячеслав ӕркаст, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектты уавӕрмӕ. Фембӕлд адӕмимӕ. Зӕгъӕм, станицӕ Павлодольская йӕ фысым уыд Ольга Яровая. Сылгоймагмӕ ис хи хӕдзарад, дары стурвосы 40 сӕры. Кусы йӕхӕдӕг. Раздӕр ын ӕххуыс кодтой йӕ сывӕллӕттӕ, фӕлӕ ныр йӕ цот йӕ цуры не сты ӕмӕ сылгоймаг фӕкӕсын цух у. Ольгӕ тыхсы, йӕ хӕдзарады фӕзуат егъау кӕй нӕу, уымӕй дӕр. Ӕххуысмӕ бахатыд республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Битарты Вячеслав ма бабӕрӕг кодта районы поликлиникӕйы онкодиспансер дӕр. Дзӕуджыхъӕуы медицинон уагдоны мӕздӕггаг хайад кусы ӕнӕххӕст дыууӕ къуырийы. 2000 цӕрӕгӕй фылдӕр-иу ӕххуысы тыххӕй цыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ, кӕд сӕ хосы рафыст хъуыд, уӕддӕр. Ныр ахӕм лӕггӕдтӕ ис райсӕн бынаты. Филиалы кусы дыууӕ дохтыры ӕмӕ дыууӕ медицинон хойы. Районы ӕвналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма фембӕлд цӕрджытимӕ. Ацы сахатмӕ та йӕ куыст баст у Хъызларимӕ. Поселочы аразынц фельдшерон-акушерон пункт.